Nyob zoo, hnub no ces kuv yuav coj peb los mus kawm ntawv phas xas Askiv ua ke na. Hnub no ces peb yuav los kawm hauv qhov ntawm peb, hnub no yog part of speech lossis lus Hmoob ces yog feem ntawm kev hais lus no na yom. Ok, hnub no lam lam ces ua ntej peb yuav los mus paub lossis hais tau phas xas Askiv peb yuav tsum paub qhov no ua ntej tso. Sentence, paub hais tias sentence yog dab tsi no na yom. Sentence no ces lus Hmoob ces yog kab lus lossis sob lus no na. Peb saib hais tias yog dab tsi, sentence no ces yog sob lus uas peb hais tawm los nws muaj lub ntxiab ntxaws nkaus es lwm tus mloog lawv nkag siab tau hais tias peb tab tom hais dab tsi lossis peb ua dab tsi no na yom. Nyob hauv ib sentence no ces nws muaj yog subject npuaj rau verb thiab npuaj rau object. Peb mus saib hais tias subject ne yog dab tsi no na yom. Subject ces nws yog tus uas nqes tes ua, verb ces nws yog lo lus qhia hais tias tus uas nqes tes ua ntawd tab tom ua dab tsi. Object hauv no ces nws yog yam uas raug ua lossis tus uas raug ua, lus Nplog hais tias phuj thwv ka tham no na yom. Peb mus saib tua yas no, I love John, kuv hlub John no ces kuv yog tus uas nqes tes hlub no na yom. I lossis kuv no yog tus uas nqes tes hlub ces txhais tau hais tias I lossis kuv qhov no nws yog subject, ho hlub no ces nws yog verb, verb nws yog lo lus qhia hais tias kuv ua dab tsi, ho tus uas raug hlub yog John, kuv yog tus uas hlub John, John yog tus uas raug hlub no ces tus raug hlub yog object. Yog li ntawd muaj subject, muaj verb thiab muaj object ua ke ces thiaj li ua tau ib sentence. Peb nyuam qhuav mus ntxiv hais tias you study English, koj kawm ntawv Askiv. You ces yog koj, study yog kawm, ho ntawv Askiv no ces yog English. You study, koj kawm, txhais tau hais tias you yog tus uas kawm, you yog tus nqes tes ua, ho ntawm qhov study no yog lo lus uas los qhia hais tias you ua dab tsi no na. Txuas mus ntxiv qhov uas raug ua ne, qhov raug ua yog English no ces txhais tau tias phas xas Askiv raug kawm los ntawm you, phas xas Askiv no na, ntawv Askiv raug kawm lossis raug koj kawm no na, ces txhais tau tias koj yog tus uas kawm ces koj yog tus uas nqes tes ua, ho qhov ntawv Askiv no ces yog qhov uas raug kawm. Ok, ces qhov no you ntawm no nws yog subject, verb ces yog qhov uas qhia hais tias you tab tom ua dab tsi, nws yog qhov study lossis kawm no, nws qhia hais tias you no tab tom kawm, qhov study ntawd yog verb, qhov English no ces yog qhov uas raug kawm, ces txhais tau hais tias you study English no ces English tab tom raug kawm, ces txhais tau tias tus uas raug kawm ces nws yog object. We have a dog, peb muaj ib tug me nyuam aub. Peb no ces yog qhov no na, ho qhov uas qhia hais tias peb muaj dab tsi no ces yog qhov no have no ces qhov no yog peb yog subject, ho qhov qhia tias peb muaj dab tsi qhov no yog have, qhov no yog verb, qhov nyob tom qab, nyob rau sab tom qab tom no ces yog object. A dog no ces yog ib tug aub lossis ib tug dev. We no ces yog peb, ho have no ces yog muaj, qhov no muaj a dog, ib tug dev. I like to teach students, kuv nyiam qhia cov tub ntxhais kawm. Kuv no ces yog I, nyiam ces yog like, qhov no nyiam, qhia ces yog teach, cov tub ntxhais kawm no ces lus Askiv yog students. He is a farmer, nws yog neeg ua liaj ua teb. Yog li ntawd txuas mus ntxiv peb mus saib hais tias part of speech nws raug faib mus ua pes tsawg feem no na yom. Part of speech hauv ntawv phas xas Askiv ces nws raug faib mus ua yim feem, tiam sis mas kuv yuav tsis muab cov no coj los txhais kom ua lus Hmoob tag nrho rau peb, rau qhov peb lus Hmoob ces zoo nkaus tej qho kuj tsis muaj ces kuv kuj txhais qee lo qee lo xwb yom, ho xuas ntau kuj tseem yog lus Nplog thiab lus Askiv ntau, tiam sis mas yog peb kawm mus txuas ntxiv txuas mus ntxiv ces kuv mam li ab thib npais rau kom nej nkag siab hais tias nws siv li cas li cas thiab nws yog li cas li cas xwb. Nws faib ua yim phaj xuam, phaj xuam thawj thawj ntawm no ces yog noun lossis lus Nplog tias yog kham nam, nws yog cov npe lossis cov lus uas peb hu tej npe, tsis hais tej tsiaj tej txhuv tej tib neeg dab tsi los kuj xij na yom. Pronoun qhov no ces nws yog cov uas peb coj los hu theem cov sab saum no npe, ho txuas mus ntxiv qhov no yog verb, yog lo lus uas peb muab coj los hais tias tus tib neeg uas yog kham nam no nws ua dab tsi no na. Ho txuas mus ntxiv adjective, adverb, preposition, conjunction, interjection. Cov no ces kuv yuav tsis coj los txhais rau nej na, ces txuas mus ntxiv tseg kuv mam li lwm daim video kuv mam li maj mam los ua qhia ib qho ib qho zuj zus rau nej. Lwm daim video ces peb yuav los kawm txog noun thiab kev siv ntawm nws hais tias siv li cas li cas, peb kawm kham xav me ntsis thiab los rau kev siv cov kham xav ntawd na. Ok, yog li ntawd nyob zoo nej mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim video.